Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adom gi thaujal nizari mayamda khudol tamjari phungawari Rajkumar gi thambal ani suba tangkal mayam punna taminarasi safu sabagi wasi taraga magisi thajaba yaba wara yadabra haina khallaga matau karamna nahakna asiyongna khanglibano nahak maiba panjira mantri machagi wahang adugi paukhum oina safu saba nupa aduna asumna khumlaklami nanai aina si yongna khangjariba asi ataidagi natte nanaina loijariba tenawa asidagini chafu saba adugi wadu tabada mantri macha adu khujin adugi mapudu phanglagani khanduna chafu sabana takpirakpa lambi adugi matung inna umangda laktuna tenawa ningthauduga unare yengbagi penba naidraba langtrik langba ningthizaraba sana ahingbagumna nganglaba tenawa machindu mantri machana mitkuptana yenglaga lairami matam aduda tenawa ningthauna mantri machaduda hanglai asuk lapna umang asida aibu karigidamakta unaba laklibano madudagidi mantri machaduna hairaklami ningthau machaga aiga itaw sanaduna laiba kaya koirakpadagi masidagi wari pumba tenawa ningthau aduda lirami aduga mahakna purakpa khujin adu puthoktuna makha taraklami tenawa singi ningthau nanaina pujarak iba khujin asi kadaidagi purakpano haibado amukta takpiyu tenawa ningthau aduna khujin adu munna yenglaga hairaklami masidi ai ningsingba thoktrena adudi aihak aigi praja pumna ma kaukhattuna kanana karamna kadaidagi purakpano haibado amuktaya hangeko asi haiduna tenawa ningthau aduna magi laibakta leiba khongtek mitang phauba amata chithadana kaukhatle khudakta masing thiba ngamdraba tenawa singi chawraba saba ama sille mantri macha aduna purakpa khujin adu utlaga tenawa ningthauna khonjel hauna lauraga asumna hanglai aigi praja kanana khujin nasi chapu saba amagi hainong makhongda thadarui kana kana khujin asigi maram khangi yengu marup ningba mantri macha se nungsidra aikhoi mahaki mateng pangbisi kana gumbana khangna khujin asigi mari makhong takthoktrabadi matik chaba chairak phangani nasa angang olhangani tenawa ningthauna laurokpa hanglakpa amadi khujin adu yengnaraga tenawa sing adu ingak ngakna amaga yengnaraga ngarang ngangnaraklami kana amatta asini aduni haiba paukhum amatta phangdrabaduda mantri macha adu mathwai waraduna tumina tenawa ningthau aduda yengduna laikhre mantri macha gi ningba kaiba awaba maithong adu yenglaga ningthau aduna amukkasu khonjel thaduna mamit langthoklaga hanjin lauraklami taw praja pumnamak kanagumba khujin asigi mari makhong puthokpa ngambada morok pambi chama boroi pambi chama pungdon pambi chama hainau pambi chama pigani aduga luhongdriba pakhang oirabadi aigi ichanupi atombisi thajaduna umangi masung amagi ningthausu oihangani asumna mana mathum chauna pigani haina lauthoklaba phawbada kana amatana hoi mai hairaktre khumlaktre kaina thangda tenawagi saba marak aduda yauriba haikreng masa akangbada tongba mapop kairaba nakhang teklap tauba machin ngangjadriba tenawa lamcha amana tehou nokphet tau mamit na ningthauda yeng aduga wakhal amadana
ꯃꯊꯝꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯧꯔꯕꯗꯤ ꯎꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯋꯨꯟꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯌꯧꯅ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ngasi mantri machana purakliba khujin asigi wari wakhong langla langjin nanai ai nattana kanasu khangloi aise khwaidigi akhangba akhangni ai khangi aise akhangni akhang mapok kaiba tenowa adugi wadu tabada mantri machadu mathwai nungai jare asomda konungda leihoriba matawgi punsi kanba ngamjaragani khanbada mathwai nungai jare madudagidi tenawa ningthongna mapop kairaba tenawa aduda asumna hairaklammi yengu mahaki marupgi thawai gi damaktani khanduna lakchariba mantri macha se nungsidra aikhoi mahaki mateng pangsi khujin asigi wari haurakpham asengba adu marik chumna liyu matam aduda nakhang tekpa tenawa lamcha adu ningthaugi mamak soidana oiragani haibagi nungaibu manglan amaga loinana tenawa aduna saba aduda ponglapna hairaklammi iningthau ibungo matam amada nanaina angang nina khangjadaduna mamal tangba muktani khanduna iningthauda kacharubada taibang miyoibagi khujin oiramba aduda iningthauna aingonda ningthau aibu usitte namit onde haiduna umang asida paliba uhai wahai amata saba yade haiduna ahakpa chairak dandi pibibada nattana iningthaugi ichanupa oktaba mathantana aibu phubadi kiraduna mamanaba choithi choikhat khara neklaga nanaibu ikok thugai khibadu kaubiramloi iningthaugi chairak tu phangbadagi chadabana ibuksi pat tattuna paijaba phauba ngamdrabada mantri machana purakliba khujin asi puthoktuna he miyoibagi khujin nahakna aibu wahanbani chairak phanghanbani ko haiduna sonjaduna numit tasalakpa matamda kana amata khanghandana laba ithongna puthoktuna khujin asi iyada chiklaga umang thadoktuna patlan jingjau kaya landuna pairaga chafu saba amagi ingkholda hauriba hainau pambi amada paliba muntrik mullaba hainau sing adu ibuk thanna charage haiduna isin si kathokluba matamdadi khujin asi malem leimaide takhi madudagidi chafu saba nupaduna su mukta oiraboi ningduna khunjin khibani kokai tena wagi wari du tarambadigi ningthau adu saurap mamit langthoklaga lauraki aina nangi haukraba wari du liu tage haiba nattene khujin si kadai dagi kamdongna phanglakpano hangbani ne tenowa lamchaduna hairaklammi takchegi iningthau saba pumna maksu tabiyudo mantri machana purakliba khujin asi mani mukta lalonba phatraba nupa amagi nupi atombigi khujinni tenawa ningthauna hanglaklammi kadaida leiba phatraba nupano hayo tenawa lamcha aduna amuk makha taraklammi haijage tabiyu iningthau haurai khana pangbada leiriba taibang miyoibana lanthokpa ngamdraba lairen gumbir ising samu mi saba ising sa singna pik thana leiraba pat amana ikoi koisinduna leiba nonglem laicing haina kauba mafam aduda leibani tenawa kokai gi wari du taraga mantri macha adu mana khalamba wakhal asapumba pungkai kai khre luhongdribi kumari sunattaba maugi singda chalabi nupi amabu matau karamna rajkumar amana luhongduna lauraga laibaki laimarembi hapkadagi tenawa kokai magi wari adu makha tage tawbada tenawa ningthau aduna mangak nomlaga tenawa lamcha aduda hairaki aisu haujiktada ningsinglaki mantri macha khujil asigi mapudu maugi singda chalabi natte tongsing tu hau haudribi haibadi laisabini tenawa ningthaugi wadu tabadagi mantri machadu magi maksillamlaba maithong adu mangal khara langthoraki makha tarakpo oina tenawa kokaina wari amuk liraki iningthau nanai pa landuna kadai da ahauba uhai wahai
तारिबगे हाइदुना कोइथी थिजदुना पाइजरकपदा मुक्ता ललोनबा फत्रबा नुपा असिना लैरिबा नोंगलेम लाइचिंगी अथेनबसिंगदा थुंगजरुरे अमदी नुपा असिगी सुमहतनिंगाई ओइरबा मरिक चुमलबा हैरांग लैरांगना पिक थल्लबा हैकोल लैकोल अदु उबदा तिन चुमदुना पाइसिनजरुरे हाइरिबा मतम असिदा लैकोल असिदा मोटलबा तिंथौ मथक्ता थांबाल चामा निपानदगी हेना निंथीजरबी मथोट कारकपी मानबी नुपी अमा चुबा मेटलदुना वाखल तौना खुजिन कप्तुना लैबदु उजरमी ताइबंग मीना अखोय तेनवासिंगबु उबदा ngaubagumna aisu nupi adugi phajaba adu ubada ngauruduna koipai paiduna yengjarui as ining thau ibungo phajakreda nupi ado madudagi yengbagi penba naidrabi nupi ado sakthi minai nupi ani thoraktuna pusinkre mahakna phamlamba mapham aduda muktar karino ama tahawi haiduna nanaina khunduna pujaraklaga ining thauda kachabaduni matam aduda ining thauna ningthau aingondabu taibang migi kanadraba khujinbu katli haiduna thugaibi khiba ikok asi asuk kuiraba phauba laijogduna lairibasini madudagidi tenawa kokai adu momon tawduna masa ani phrang khaptuna noklaga hairaki ining thau mantri machana purakliba khujin asigi langla langjin puthokjarabanina ining thauna sabada lauthokpi khiba pigani haiba mana mathum ado nanaida pibiro do tenawa kokai wadu tabada tilliba tenawa sing adu wa launa noksilaklami singbadagi ningthaugi loksing hainaribani tenawa kokai do angauba apangba tahankre khujin adugi mapugi langla langjin khara phanglabagi matungdadi mantri machana nupi masadu laurunabagi lambi adu takpinaba tenawa ningthau aduda haijerai gati pambai leitraba tenawa adu tenawa ningthau aduna maithong maksinna ingna tapna asumna hairaklami mantri macha nahak aibu waruganu ai nahaki nateng tasengna pangningbani amadi pangsu panglibasini adubu muktala lonba leiriba mafam aduda nahakpu pusinbagi lambidi ai ngamloi adubu nahaki wakhal loksingdi oinaba wari ama samlapna lige taw nupi aduna leiriba sing adu yaunanaba pat adu lanthokpa haibasi oithoktabani pong hi tongduna chatlabasu tamthiraba isingi sa sing aduna hirakna handuna soidana thawai mangani aina hek khangba makhaidi hairage mafam aduda leiribasi nupa aduga mahaki nupi taruka manai masel kharaga amadi nahakna purakliba khujin adugi mapu adugani nupi adu lalonba nupa aduga matau sanaba samjaraba leibak amagi ningthaugi macha nupi ni nupi adugi phajaba aduda ngauraduna macha gumlabi kumari adubu magi nupi atombi oyu yadabadagi mafam aduda magi nupi sing aduna them noduna thamlibani nupi aduna hek yaba matamda magi nupi oina laugadoribani nupi adu matam chuppada mabu kanbinaba haiduna kana leibagi haina yengduna tengthana oina isorbu chena khurumjaribani masigi makhadi nahaki nathau oire isorbu chena thagona jaraga nupa na thaudang yengjaruro mantri machadu maithong maksinna wa amata ngangdana uyungumna leptuna laikre khujingi mapu adusu laibak amagi ningthaugi machanupine haiba adudadi mathwai kharadi haraujjarami madudagidi khujingi langla langjinsi takpirakliba tenawa ningthau tenawa kokai amadi atopa tenawa sing adubu ngamkhai leitana thagatpagi wahai hairamlaga tenawagi sabha adubu makok nona khurumlamlaga mafam adu thadokle mukta lalonbana leiriba mafam adu yaunanaba ahing nungthil leptana chada thaktana asum lakpana nonglem laising urakle sing manaki pat mapan aduda leiramba songlaba umang aduda hauramba kari uno khangdraba layoiraba chawraba
ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯝꯗꯝ ꯇꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫